Uɣaleɣ-d akken ad d-nawi awal ɣef wayen i d-yenna ass-akini n wass n lexmis deg uɣmis n compétition uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, i yeɛnan ladɣa ṭṭlabat i tesɛa la JSK i yulin s waṭas ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Di l'article-agi annoncé à la une, akka i t-id-tettwalim, Mass Yazid Yarican yenna-d belli la JSK tesɛa ṭṭlaba tuli s waṭas. U yewwi-d ɣef wayakini bac ad d-yini diɣenni timlilit ara uraren dihina di tmurt imi qqaren Eswatini, ibeɛden di tama n Mozambique akked l'Afrique du Sud, gar-asent i tella temlilit, tmurt akini d tamecṭuḥt, c'est un royaume absolu, un roi absolu, anda win tt-id-yewwin yezmer ad as-ikkes aqerruy-is mebla leḥsab. Donc, voilà, ad rzun ar dinna, yebɛed, imi yebɛed, il faut un vol spécial, xaṭer bac ad d-ikki di la Coupe de l'Afrique, deg uḥric akini i d-itteddun, ilaq ad terzu qbel ar dinna, u mbeɛd ad d-truḥ terbaɛt-nni ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu, ma yella ad d-truḥ neɣ xaṭi. Ɛla ḥsab Yazid Yarican, yenna-d ayen akini, le voyage akini ɣer dihina, ad neqqel akini ɣer dihina ar tmurt Eswatini, ad ikellef 160 000 les euros. Yenna-d ayakini, bien sûr, ɣlay, u ɣlay i la JSK, ur tezmir ara ad tqabel akkit ayakini weḥd-s. Akka t-id-tettwalim daki le développement i d-xedmen di la page, yiwen l'entretien i s-id-ixdem compétition ɣef teɣzi n tewriqt merra, ass-akini n wass lexmis, 11 novembre 2021, anda Yazid Yarican, akka i d-tettwalim dakini, yenna-d belli yewwi-d les vérités-ines, en quelque sorte. Voilà d acu i d-yewwi. Ata d acu i d-yewwi diɣenni dakini, akka d-tettwalim, yenna-d la JSK, nettat d amettel ara tmettel tarbaɛt, ad tmettel tamurt n Lezzayer, d lweqt ilaq ad tt-ɛiwnen. Yenna-d ṭṭlaba n terbaɛt n la JSK ɛeddan 120 melyar n centimes. Yenna-d belli diɣenni mazal ṭṭlaba tettali ɛla ḥsab-is, akken i t-id-yenna. Yenna-d mazal ṭṭlaba tettali di la JSK, imi llusiwat ttruḥun-d mkul ass bac ad cetkin ɣef les clients-nsen, bac ad sen-fken idrimen-nsen, ayen i s-ittwalasen. Donc, voilà d acu i d-yenna Yazid Yarican, yerna yenna-d akka dakini, donc, yewwi-d awal, yenna-d yiwen wass rzan-d ɣur-neɣ azal n 11 llusiwat, 11 llusiwat bac ad cetkin la JSK ad txelleṣ ṭṭlaba n les clients-nsen, les clients, les huissiers de justice akini, yenna-d yiwen wass 11 llusiwat i d-yerzan, ɛla xaṭer tella ṭṭlaba tameqqrant ɣer Faɛrur n la JSK. Voilà d acu i d-yenna i taggara, yenna-d aql-aɣ nxeddem dans le flou, ur nettwali ara mliḥ timsal, acuɣef, ay axaṭer akka i d-yenna, yenna-d ur d-telli ara la passation de consigne gar tnemhalt-ines akked tin n Crif Mellal. Yenna-d meɛna ɣas akka yella-d wayakini, meɛna nekkni dima ad nbedd, ur nesrusuy ara ifassen-nneɣ, ad nkemmel di leqdic-nneɣ. Voilà d acu i d-yewwi Mass Yazid Yarican. Donc, ṭṭlaba 120 melyar. Tis snat, mazal lusiwat ttazzalen-d ar la JSK bac ad ṭelben idrimen les clients-nsen. Rnu-yas le vol akini spécial ara yawin la JSK, c'est le seul moyen, xaṭer avec le Covid, akkit ad tneqleḍ tarbaɛt, ama d tamurt-ina, ad yeṣɛeb s waṭas, wa ad ikellef kter imahat. Donc, voilà, nnan-ak waḥed 160 alef les euros. Yenna-d ayakini ur s-tezmir ara la JSK weḥd-s, ilaq ad tt-id-ɛiwden. Les instances sportives doivent nous aider. Akka i t-id-wwin dakini, compétition. Donc, voilà, aɣbel nniḍen, la JSK, la dette, les dettes, llusiwat, rnu sya u sya iɣeblan nniḍen. Voilà, nniɣ-as ilaq ad d-nawi, ad nehder ɣef wayakini bac ad teẓrem lweḍɛiyya n la JSK ar wanda tessaweḍ, anda tuḥwaǧ, bien sûr, tuḥwaǧ lemɛawna uya deg yimferǧen-ines. Malheureusement, jusqu'à présent, la direction akini ur d-tenni ara amek i zemren ad ten-ɛiwnen yimferǧen. Est-ce que ad d-salin un comité de supporters nniḍen, axaṭer le comité akini i d-yellan uqbel i tenmehalt iɛeddan, yenna-t-id i Radio Tiziri, Mass Lyas Lamini, yenna-d nekkni nwala ur d-wwin ara projet, donc ur nettemɛamal ara yid-sen, akka i t-id-yenna. Malheureusement, amer d lebɣi d lɛali lemɛawna. L'Amicale Internationale diɣenni tenna-d nekkni ur nettɛawan ara tarbaɛt akini n la direction akini n Yazid Yarican, ur steɛṛfen ara yes. Donc, d aɣbel, d aɣbel nniḍen, d aɣbel ara yernun ar iɣeblan nniḍen n la JSK. Est-ce que la JSK ad tessali un nouveau comité de supporters? Est-ce que, xaṭer le comité akini yella f uqerruy-is Mass Lyas Lamini, yettabaɛ tarbaɛt n la JSK, il dépend de lui. Aɣbel-is, normalement, ad yorganizi les supporters, ad iɛiwen la direction n la JSK, u ad iɛiwen les supporters. Ma yella netta yenna-yak nekk ur ttɛawaneɣ ara, donc ça va être difficile, soit il va être dissous, soit ad d-krayen wayeḍ i d wara xedmen. Di tmura n berra diɣenni, l'Amicale Internationale n d-yekkren, tenna-d ur tettɛawan ara. Est-ce que la JSK, la direction Yazid Yarican, ad tesnulfu nettat neɣ ad favoriser la création d'une association internationale nniḍen bac akkenni ula d nettat ad tt-id-ɛiwnen imahat imsebɣiyen neɣ imferǧen n la JSK i tmura n berra? Ad d-iniɣ kan, tella yiwet, tella une méthode meɛrufet i ddunit merra, la plateforme-nni Leetchi, c'est la meilleure. Ma yella tarbaɛt n la JSK, imḍebbren n la JSK, sɛan abɛaḍ i f ara tteklen dihina ad ilansi une cagnotte s yisem lemɛawna i la JSK, u diɣenni bnadem ur ten-ixeddɛen ara. Zemren ad xedmen la cagnotte Leetchi akini, anda zemren ad skecmen idrimen, u mbeɛd ad ten-id-ssiwḍen ɣer dakini tarbaɛt la JSK, neɣ ad xellṣen akken texdem l'Amicale Internationale akka iɛeddan, ad xellṣen kra ayen yeɛnan les déplacements tarbaɛt la JSK, zemren ad jemɛen aṭas n yidrimen, ma tella la crédibilité ɣef l'action-nsen, ma d-binen diɣenni, teẓram la plateforme Leetchi, ma txedmeḍ 1 euro, ad d-ibin juste après, même pas 20 secondes, ad d-ibin flan yefka-d 10 euros. Par carte bancaire, bien sûr. Voilà. Donc, d lɛali ad sxedmen lḥaǧa-yakini, ufan-d abɛaḍ i f ara tteklen dihina, ad sen-id-ijmeɛ idrimen, axaṭer le plus grand risque, c'est que ad kecmen yidrimen, u mbeɛd tarewla. Voilà, ncallah ur tḍerr ara, mais c'est comme ça, hein, yettili, malheureusement, tettili la confiance, Lekteb yurew-d lbaṭel, akken teẓram taɣect-nni n Ayt Mengellat, ruḥet ad twalim, lekteb yurew-d lbaṭel, lbaṭel n baba-s n lxuf, lxuf yurew-d tirrugza, tirrugza tesɛa tidet, tidet ma taweḍ lḥedd-is, ad tesɛu lekteb d mmi-s, lekteb yurew-d lbaṭel, ma ɣliṭeɣ ara akka ḥaǧa, i lmécanisme-agi i d-yecna Lewnis Ayt Mengellat, ad tt-id-nɛiwed, lekteb yurew-d lbaṭel, lbaṭel d baba-s n lxuf, lxuf yurew-d tirrugza, tirrugza tesɛa tidet, s tidet, tirrugza tesɛa tidet, s tidet ma taweḍ lḥedd-is, ad tesɛu lekteb d mmi-s, lekteb yurew-d lbaṭel. Ttuɣ anda s-yenna, yenna-yas, tinna yeɣleb-iten akk. Ur ẓriɣ ara ma d lḥeqq neɣ d acu. Lmuhim, taɣect-nni n Lewnis Ayt Mengellat icebḥen s waṭas, yeḥka-d amek i tleḥḥu ddunit, ad ttalint les valeurs bien, umbeɛd ad xeṣrent lbaṭel, voilà, lekdeb d wayen nniḍen. Donc, voilà, d wakini bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, ayakini, ɣef teqsiṭ-agi n l'endettement n la JSK. Tura kunwi, ma vous allez vous demander acuɣef, nekkini ttwaliɣ lḥala n la JSK tuɛer. Lḥala n la JSK, azekka, mačči akken s-yenna dima Ayt Mengellat, nettcuddu beɛd aseɣres. Mačči alamma teɣli la JSK ara d-nehḍer, ara d-nini attan lḥala diri-tt. Imi ara tesleḍ akka 120 milliards, aṭas n wid yeṭṭalaben, les comptes bloqués, et cetera. C'est l'occasion ad imsebɣiyen, les supporters, ad ɛiwnen la JSK, les sponsors diɣenni ad ḥerrken, les actionnaires diɣenni ad wten lǧib-nsen, neɣ au moins ad azzlen ad d-awin imeddukal-nsen yesɛan tadrimt, et ainsi de suite. Voilà. La wid iheddren l'ouverture du capital, l'ouverture du capital, ɛla ḥsab akken ssneɣ, ilaq tamezwarut ad ttafqen akk les actionnaires. Tis snat, ilaq ad d-tbin la valeur n, amek i s-qqaren, la JSK, acḥal teswa, bac akken mbeɛd ad xeẓren acḥal teswa l'action, wacḥal les actions ara d-sersen sur le marché. Mbeɛd les actions-nni, ad sent-fken une valeur, ad s-inin nekkni ad nezzenz 20 000 actions, neɣ 10 000 actions. Chaque action, ha-tt-ah ssuma-ines, tezmer ad tili d amelyun, yezmer lḥal 2 imelyan, yezmer lḥal 5 imelyan. Aṭas i yenwan ma yefteḥ l'ouverture du capital, ad iruḥ ad d-yaɣ kan akka facilement s 50 000 am ticki ɣer le stade. Non, les actions, ad txellṣeḍ une somme d taqerḥant bac ad d-taɣeḍ une seule action, teswa 5 imelyan, ruḥ tura kečč aɣ-d 10 les actions, aql-ak i 50 melyun. Ah, c'est comme ça, axaṭer akken ara d-décider tnemhalt, les actionnaires, akken ara d-décidin acḥal les actions ara xedmen sur le marché. Sachant que ula d nutni zemren ad sfaydin deffir l'ouverture du capital akini, axaṭer les actions-nsen ad uɣalent ad alint diɣenni, wa ad rebḥen idrimen. Mais est-ce que ad qeblen ayakini, neɣ ad qqimen ad ǧǧen ayma trebbeḥ la JSK, ayma ruḥent les dettes akini d'une autre manière? D wakini i d lɛalama n listifham, akken qqaren s taɛrabt, d wakini i d le problème. Ur neẓri ara amek ara lḥunt tlufa. Voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi tura. Bien sûr, ad d-nawit isallen ɣef ass-akini n wass lexmis, donc ass lexmis 11 novembre 2021, akka gar-aneɣ kra n lweqt, anda ad d-nesdukkel akkit une émission complète ɣef wayen d-newwi ass-akini. Tanemmirt-nwen.